Республикабытыгар онкология сулууспата үөскээбитэ быйыл 65 сыла. Маныаха аан дойдутааҕы онкологическай сулууспа сайдарын туһунан кэпсэтии бүгүн Дьокуускайга онкологтар научнай конференцияларыгар ыытылынна. Саргылана Федорова кэпсиир. Саха сирэ кытаанах климаттааҕын үрдүнэн экономика өттүгэр Россия биир сүрүн субъегынан буолар. Үлэ ресурсата тиийбэтэ дойду атын регионнарыттан элбэх контингены ирдиир. Онон сибээстээн сүрүн оруолу нэһилиэнньэ доруобуйатын харайыы боппуруоһа ылар. Бүгүн Хотугу сулус конференц-саалатыгар преканцерогенез уонна клиническэй онкология суолталаах боппуруостара диэн научнай-практическай конференция ыытылынна. Конференция сүрүн боппуруостарынан онкопатология эпидемиологическай көстүүлэрэ, онкологическай көмө тэриллиитин сайыннарыы, ыарыыттан сэрэтэр дьаһал үрдэтэр аныгы технологиялар буоллулар. Хойутаан кэлэн эмтэнии уосанан ыарахан буолар. Результата да мөлтөх буолар, онон буолла нэһилиэнньэ эрдэ көрдөрөн, эрдэ быраастарга көрдөрөн, эрдэ бастакы икки стадияҕа көрдөххө, ол эмтээһин эффегэ быдан үчүгэй буолар. Ону киһи барыта диспансеризацияны барахтаах, олору чүөчэлэр билигин кэнники кэмҥэ рак молочной железы диэн ыары чүөчэлэр кэлбээтэ, холобура. Ону постоянно самообследование диэн ити куруук биһиги листовка иҥин тарҕатабыт, радионан хаһыатынан сырдатаатыбыт. Уонна, конечно, хроническай ыарыылары көрдөрүөхтээхтэр. Ким ханна хроническай ыарыынан ыалдьарын. Уонна, конечно, вредная привычканы утары охсуһуулаахтар. Саха сиригэр 11 онкология уонна хүрбэ смотровой кабинеттар үлэлииллэр. Киин улуустар бука бары аныгы диагностикалыыр аппаратуранан хааччыллаллар. Ол эрэн онколог быраас ахсаана аҕыйах. 14 оройуоҥҥа смотровой кабинет оруолун гинекология кабинеттара толороллор. Манна үрдээх улахан Россияттан профессордар кэллилэр. Бу бүгүҥҥү конференция мин ханыахпар үрдээх үрдүк таһымнаах ситиһиилээх буолуо диэн эрэнэбин. Тэрилтэбитигэр түргэн соҕустук оттон саҥа дьиэ тутуллан, саҥа центр тутуллан ыарыһахтарга уонна үлэһиттэргэ үчүгэй усулуобуйа үөскүөн баҕарабын. Сылын ахсын республикаҕа 2 тыһыынчаттан тахса онкологическай ыарыылаах киһи баара биллэр. Ол эрэн рак ыарыытын көрдөрүүтэ Россия көрдөрүүтүнээҕэр намыһах. Конференция ыалдьыта медицинскэй наука доктора, профессор, Москва онкологическай институтун директорын солбуйааччыта Валерий Старинскай Саха сиригэр онкология ыарыылаахтарга пансионат тутар туһунан этии киллэрдэ. Саргылана Федорова, Афанасий Николаев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.